Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Basobok kito baliak dunsanak saluak di acara Basurah, yang acara ko mancubo manyampaikan, manjalehkan saketek dari pituah-pituah Minang. Nak buliah taansua-ansua juo penjelasannyo untuak generasi mudo utamonyo, dan juo maingekkan bagi nan tuo-tuo kok ado nan lupo. Nah, nan kami tu yo ndak panuah bana pulo manyalasaikan. Ndak ado sukatan nan panuah tu kan sulik. Ah, tu ah. Nan kami lakukan kini bausaho saketek banyak, baansua-ansua manjalehkan nan patuik kami ansua manjalehkannyo. Mudah-mudahan ka depannyo, siapo nan mancaliak ko lah taansua pulo pahamnyo saketek dari nan banyak nan harusnyo pahami. Ha, tu. Pado kali ko, kito cubo baliak batanyo ka Mak Katik, urang tuo kito, babarapo pituah dan mintak baliau mansurahkan tantang apo nan kamudian ingin kito pahami. Mak, selamat datang. Basobok baliak, Mak. Ya, ya, ya. Terima kasih. Alhamdulillah. Iko yo agak acok ko, Mak, manggaduah Mak ko. Nan partamo iko, Mak. Ado pituah nan acok kito danga. Alah pamenan lo dek urang kito harian mambaconyo, yaitu capek kaki, ringan tangan. Apo tu, Mak? Makasuik jo maknanyo, surahkanlah, Mak. Ya, kalau capek kaki ringan tangan itu, nyo kan ado sambuangnyo tu. Nan capek kaki ndak panaruang. Ringan tangan indak pamacah. Dek karano nan capek kaki ringan tangan, makna pituah nan labiah agak barek di urang gaek saisuak tu untuak ka nan elok. Mako capek kaki ringan tangan. Kutiko awak tagak di tapi jalan, ado urang kiak-kiak mangkek babannyo. Ya, ya, ya. Tanpa nyo mintak tolong, awak tolong. Berarti awak lah tagaluang kapado urang nan capek kaki ringan tangan. Artinyo, manolong urang ka babuek baiak, maringankan karajo. Maringankan karajo urang. Ya. Kalau karajo urang diringankan, di dalam adaik nan sabana adaik tu, tu karajo awak baransua lo ringan dek tu nah lah. Dek karano feedback kalau bahaso kini. Umpan baliaknyo. Umpan baliaknyo. Ah, tu ah. Kalau awak mancampakan rantiang di jalan, ya, tu kan capek tangan. Betul, ringan, betul. Tangan. Ya. Dan itu salah satu, katakanlah sebagian ulama mangecek itu nan paliang lamah iman baru. Ah, tapi nan manuruik amak tu lah iman nan paliang tagok tu, supayo rantiang kayu nan ka mangaduah urang di jalan ko awak campakan, urang, ya, salamaik jalan gitu. Itu kan bahagian dari iman nan sabananyo. Oh. Ah, kan ado tu, namonyo ko, badasarkan kapado alam takambang jadi guru. Ya. Ah, awak sadang bajalan, tahu-tahu basobok batu, batu marando. Ya. Ah, batu ciek. Ya. Ndak ado kawannyo. Kalau tapijak batu ciek ko dek oto, tu nyo malantiang kalua. Ya. Kok kanai lu urang lain. Ya. Ado baringan tangan se awak. Itu mangkonyo ado urang saisuak ka manyarai urang, kok ka mamangkek kok koa, kok ka manga-manganyo. Ah, baringan tangan santatik, koa agak. Jadi, capek kaki ringan tangan ko ndak sekedar manolong se doh? Ndak. Tahu diri. Jo posisi awak, tahu awak diri awak jo urang. Iyo, iyo, iyo. Lah, iyo. Jalehnyo sadang ka barek tu awak masih madie se, ndak lamo manolong. Iyo, lah, iyo. Nampak, lah ado tando-tando alam. Iyo. Bahasonyo ka barekan. Awak ndak namuah manolong. Samantaro sipaik kito niniak mamak tu kan mamahami tando-tando alam. Ah, kalau mamahami tando-tando alam, bararti nan rentetan peristiwanyo jatuahnyo ka alam takambang jadi guru kan. Dek karano paham jo tando alam. Ah, nan tando-tando alam tu nyo batali-tali tu, artinyo, talinyo, yo kok gapak di ulu tu tando ka ujan. Iyo, iyo, iyo. Cewang di langik tando ka paneh. Ha. Kalau lah cewang di langik, lah nampak mambayang pija dari timuanyo, ndak ka mungkin ndak paneh doh. Iyo, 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 iyo. Ko sipaik alamnyo ko? Iyo, sipaik alamnyo. Jadi itulah sabananyo kalau secara totalitas, kalau jo bahaso kini, ya, secara totalitas kehidupan kito dari jago lalok pagi tu sampai ka lalok lo baliak, itu awak harus pakai di tangah masyarakat. Di tangah perkawanan, di tangah pertemanan, harus awak pakai itu di tangah nagari, awak iduik banan tuo. Ndak ka mungkin doh urang tuo tu kalau nyo ka baliak ndak ditolong tu. Iyo, batua. Harus awak tolong. Kalau awak lai punyo wakatu, mangkonyo nilai gotong royong bagi urang Minang tu, jo capek kaki ringan tangan tu. Tapi ado jo urang capek kaki, tapi pamacah, panaruang. Juik je bahaso awak kan, juik, ya. Ko nan dihindari. Nan sikap nan talampau baiak itu, ya, kok capek kaki awak, indak panaruang awak. Jan marusak ka diri ta. Awak manolong baiak, ya, tapi marusak ka diri. Iyo, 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 tu pacah ampo kaki. Iyo, batua. Jadi, apo pun karajo nan awak lakukan untuk urang lain, awak lah ingin berbuat baik, tapi paliharo diri kuah. Paliharo kaki wak ko. Ya. Mangkonyo lakek pituahnyo bajalan jan salelo kaki, manyambo jan sapanjang tangan. Kalau awak hubungan jo pidato-pidato urang gaek awak nan lain, diang kuyuih, kalau malangkah ko jan panjang pado kaki. Mawai jan panjang pado tangan. Jadi malangkah ndak buliah lo jauah daripado panjang pado kaki doh. Ndak. Nan mawai ndak lo buliah panjang pado tangan. Ndak buliah panjang pado tangan doh. Sasuaikan jo kondisinyo. Iya, sasuaikan jo kondisinyo, jo situasi nan ado. Di situlah kito berbuat baik bahwa, iyo, kok capek tangan awak, ndak pamacah doh. Iyo, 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 iyo. Awak, kalau lah diangkek lo baban urang mangko rusak, itu kan mamacah namonyo. Urang bacangkak. Iyo. Sudah tu awak lain nak manolong, tapi minyak tanah nan basorangan ado. Tantu tapi api kasudahnyo. Nan kawan lain nio dingin. Iyo. Awak ka manolong kecek wak, iyo, cuman tambah angek pasaran. Iyo, urang tapi api. Jadi, maantaan sesuatu pado tampeknyo tu. Itu nan sering amak baco-baco di dalam babarapo tampek. Itu surek 39, surah A tu, itu bananyo tu. Ayat 39. Itu kaji lamo di Jawo tu. "Hai Muhammad, berbuatlah kamu menurut kedudukanmu." Iyo, iyo, batua. Di kecek urang kini, lamak dinyo aliahnyo jo pituah Minangnyo. Apo tu? Latakkan sasuatu pado tampeknyo, kok nan lupuah, iyo pangajuik ayam. Iyo, batua. Kalau nan buto, pambuih lasuang. Iyo, iyo. Pakak palapeh padiah. Tapi itu kalua. Kan untuak kalua tu. Iyo, iyo. Nan kecek tu, nah lah ndak kalua sajo untuak dirinyo. "Eh, Muhammad, babueklah kamu manuruik kedudukanmu." Kedudukan Nabi. Tentu itu nan harus dikarajoan. Dan itu nan dibawa ka diri awak. Itu nan dibawa ka diri awak. Jan, ndak ado carito mahukum ka di sinan tu doh. Nan buliah mahukum urang kapia tu, tu nan lacik. Jadi, capek kaki, ya, ringan tangan, ya, itu adolah bukan sekedar manolong lai ko yo. Bukan sekedar manolong. Tapi empati lai ko yo. Iya. Raso, namo kalau bahaso awak tu santun bantuak namo. Iya, santun. Marasoan a nan dirasoan urang. Iya. Tabarek dek urang nampak di awak, tolong capek sabalunnyo mamintak tolong. Sabalunnyo mintak tolong. Tapi usah, kok capek kaki indak manaruang. Iya. Capek tangan indak mamacah. Nan awak tolong ko usah marusak, kan itu. Iko iyo tolong, iyo, cuman sudah ditolong kawan tasingguang, ado jo tu. Ado. Lah ditolong lo nyo mangko rusak. Iyo, iyo, iyo. Atau sudah ditolong inyo maraso pacah barang ko jadi. Atuh. Jadi capek kaki ringan tangan, sipaik dek urang Minang yang kemudian empati. Iya. Dan di baliak tu, kalaupun harus empati, jan sampai tapijak lo kawan. Jan sampai taniayo lo kawan. Jan sampai rusak kawan. Jan sampai rusak pulo. Iya. Ikolah nan dimakasuik jo capek kaki, ringan tangan. Iya. Kok capek kakinyo indak manaruang? Iya. Kok ringan tangannyo? Indak mamacah. Indak mamacah. Dalam artian urang Minang harus capek tahu jo kondisi sekitarnyo. Iya, mangatahui tando-tando alam. Iyo, iyo, iyo. Kalau nyo ndak tahu, akibatnyo, yo bisa ajo urang mintak tolong, iya, cuman lah jatuah urang karano dek ulah mintak tolong. Karano ado ulu malang. Ulu malang salah kalau kok. Awak nak manolong urang, pi salah galogok, tu pacah sudahnyo. Tu ulu malang. Iyo, iyo, iyo. Ado pituahnyo, ulu malang salah galogok. Jadi ulu mujua pandai batinggang. Iyo, iyo, iyo. Marantang kok salah kakok, suto jo banang jan tabuang. Jadi, kalaupun harus manolong, ado etikanyo, yo. Ah, tu ah. Etika tu sabananyo mananyoan diri awak mah. Kalau nan dalam pikia nan sabananyo, iyo, kalau ditolong awak lai, ka mungkin lai ndak ka rusak lo di den. Ah, iyo, batua, batua. Tantu ditanyoan tangan awak ko, kok babannyo 40 kilonyo, inyo lah 20, dinyo 20 lo. Iyo. Kalau awak naiak ka ateh kapalonyo. Iyo, iyo, iyo. Lai ka satalok doh awak nan 20. Sabalun dinaiak ka junjuang kapalonyo, ka ateh singguluang, yo. Iyo. Ah, ko ndak mungkin ko doh. Iyo, barek babannyo. Bialah awak tolong galo singguluang jo awak. Iyo. Jadi, manolong tu adolah sabuah kewajiban, tapi dalam manolong parlu mancaliak kaadaan. Situasional kalau bahaso kini. Situasional bahaso kini. Bahaso kini situasional. Jadi, ndak asa awak, asa urang elok tu tolong sen urang. Kadang memang di saat tu mungkin urang ko memang sabana-bana ndak ingin ditolong. Iya. Ingin di wakatunyo surang sen dulu. Iya. Kaitu deh, Mak, tu. Banyak je urang nan bantuak tu. Iyo, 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 iyo. Baa ko banyak. Contohnyo nagari lain. Ya. Pado satu kali, Amak bamain-main ka tampek Obama sekolah elementary tu. Iyo, iyo, iyo. Di Hawaii. Kami bamain jo Saipul Martondang, anak Medan, urang Mandailing Natal asalnyo, KTP Medan. Main di tapi paga tu. Ya. Paga tinggi tu, paga kawek tu. Ya. Sudah tu nampak anak-anak kalua dalam WC. Ya. Sudah kalua tu, nyo lah panek malakek. Iya, saleting sarawa. Ndak mau lakek-lakek dah. Datang gurunyo ka manolong. Ado ndak makan, ado ndak minta tolong, kan? Iyo kan lah paralu ang minta tolong. Nanti ando minta tolong dulu, baru ang tolong je. Ado lo urang nan muriko ko. Iyo. Karano nyo ingin bajuang sampai di ma nyo mampu. Mampu. Ah, tu ah. Kalau lah tapakiaknyo, baru nyo minta tolong. Iya. Ado lo sipaik, mangkonyo kok nyo kancang kaki, iya, indak panaruang, ringan tangan, indak pamacah. Indak pamacah. Di ateh itu, mambuek baiak pado-padoi. Iyo, buek baiak pado-padoi. Mambuek buruak sakali jangan. Makonyo awak ka babuek baiak, tapi kok buruak tasuruah beko baa. Mangko diukua lo kamampuan awak katiko awak ka manolong urang. Iyo, supayo jan manaruang kaki ko, jan pamacah tangan ko. Awak diukua, akibatnyo ka muko pun jauah dipertimbangkan. Jauah dipertimbangkan. Batua, batua. Jadi, makna dari capek kaki ringan tangan, tolonglah urang, tapi kok capek kaki indak manaruang, ya, ringan tangan indak macah. Indak macah. Sasudah ditolong, urang indak ribuik, indak pacah, ya, indak bamasalah. Indak bamasalah. Urang nan awak tolong pun sanang lo atinyo. Sanang atinyo. Dan kok dapek, usah urang minta tolong ditunggu. Ah, tu ah. Tapi sabalun itu, ijan bawa dulu-dulu jo pakai ciek mak, buek baiak pado-padoi. Iya. Babuek buruak sakali jangan. Itu kan dalam legenda-legenda carito rakyat itu kan Bujang Salamaik. Iyo, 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 iyo. Nan Bujang Salamaik tu alun disuruahnyo lah pai, alun ditagah. Iyo, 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 iyo lah. Atakah itu manolong urang? Baa mangko alun disuruahnyo lah pai? Lah nampak awak mancaliak ka meja dinyo mangko ah. Dek Bujang Salamaik, rokok sadang di tangan, nyo agiah nan Pepsi. Iyo, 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 iyo. Tingkat kearifan nan sangat tinggi. Ah, ko kunci. Hah? Kearifan ko, Mak. Iyo. Urang ka rumah dulu lapeh kompor nan basumbu tu ah. Alah payah-payahnyo sikudidi, sikudidi, indak dapek tu amak unjuan. Iko no cari. Iyo, di ma latakan? Dalam sakunyo jo. Iyo. Nyo ndak batanyo doh. Ndak batanyo tu. Cuman awak capek kaki ringan tangan di tadi tu, iyo, akonyo. Iyo. Baunjuak salah suang. Oh, batanyo lo tu iko no cari. Iyo, iyo, iyo. Nan inyo pun katiko ditolong ndak raso jatuah yo doh. Ndak raso jatuah. Ikolah sipaik kebijaksanaan nan ado di baliak pituah kito ko. Iya, sabab nan adaik iduik ko kan iyo tolong manolong. Iyo, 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 adaik mati janguak manjanguak. Janguak manjanguak. Iyo, iyo, Mak. Adaik iduik tolong manolong. Itulah yang pertamo, bahwa sesungguhnyo di Minang atau di mano pun, tolong manolong ko wajib. Wajib. Tapi ado panyamparono, kok capek kaki usah manaruang, kok capek tangan indak mamacah. Iya. Iko babeda lah maknanyo. Iya. Ikolah bedanyo urang Minang. Iya. Alun takilek lah takalam mungkin ka jaweknyo. Ya, Mak? Iya. Ha, lanjut. Nan kaduo, Mak. Nah, ko paralu disampaian ka urang ko, Mak, ah, carito-carito ko. Tadi lah ambo baco tadi di ujuang carito ko, Mak. Yaitu alun takilek, alah takalam. Takilek ikan di aia, alah tantu jantan jo batinonyo. Ha, ko apo lo mukasuik juo, Mak? Iko secara hakikat, hakikat dulu. Ya. Iko kan paham kito sebagai urang Minang. Mangarati, mamahami tando-tando alam. Ya. Nan tando-tando alam tu, umpamonyo, lah jaleh idangan nan ka tangahnyo. Ya. Tu ndak mungkin urang bapidato siriah doh. Betul. Panyambahnyo tu ndak panyambahan siriah, tantu panyambahan ka makan. Jadi, itu kan memahami tando-tando alam. Cumanyo, laikah banyak individu kini nan paham jo tando alam tu? Ndak. Jankan individu lai, secara umum, datuak pangulu tu banyak nan ndak tantu jo itu. Baa itu? Ya. Di dalam alua panyambahan, idangan nan ka tangah, nasi mintak dimakan, aia mintak diminum. Bararti ndak paham jo tando alam. Kalau dalam tataran, ko salah satu contoh, ya. Iya, iya, iya. Dalam tatanan adaik sabatang panjang, pangulu tu tahu dibayang kato sampai tadi. Iya. Alun bakilek lah bakalam, bulan disangkok 30. Alun diliek lah tapaham, lah tantu tampek bakeh tumbuah dinyo. Takilek ikan dalam aia, lah tantu dinyo jantan batinonyo. Cubo bayangkan, mangilek se ikan, tantu dinyo sakali. Ya. Berarti kan sangaik arif jo alam. Ya, betul, betul. Ah, kini sebahagian labiah saparo pangulu ari kini, alah di tapak tangannyo lauak ko, ndak tantu dinyo antah lai jantan, antah batino, antah indak, ndak leh. Iko realita ari ini kalau dilarian ka pakaian kito niniak mamak tu. Ya, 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 ya. Banyak niniak mamak ko ndak mamahami tando alam tu lai. Ya. Lah jaleh, tadi kaji amak na di Payakumbuah ciek. Lah jaleh ayam bakukuak di bawah kudo aleh. Ya. Nan niniak mamak anok se lapaunyo. Mestinyo ndak. Baimbau konakan gak surang. Ha. Ayam bakukuak sabanta ko juo. Ya. Ang jalan sabalik kampuang ko lah. Kok ado urang nampak beko dari jauah, nan senter jan patiak-patiak. Iriangan yo kama painyo. Kalau naiak ka rumah urangnyo, tarok urang tu jando atau anak gadih di sinan, ndak sampai 5 minik ang tokok pintu kalau lah nyo saokan. Ya. Tu lah inyo tu mah. Tahu digarak, namo ko? Nan tando alam tadi. Iya, iya, iya. Kalau ayam bakukuak tangah malam di bawah pukua 12, tu nan ado sabab. Pasti kecek urang gaek itu akan terjadi zina tu. Ado sabab, ya, ya. Iyo. Itu kan tando alam tu. Kini kan, antah lai paham urang kini jo tando alam tu kan ndak ngarati awak lai. Kalau manyabuik-nyabuik kan lain, nyo pandai manyabuik, alun bakilek lah bakalam tu banyak urang nan pandai. Malah dikiaskan jo bahaso lain, sungguah pun kawek nan dibantuak, ikan di lauik nan diadang. Sungguah pun tanah nan dilabuak, angannyo ka mancinto bungo kambang. Batua, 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 batua. Jadi, ado relevansi, namonyo tu. Iyo, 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 kesesuaian. Kesesuaian. Antaro alam jo awak. Ya. Itulah, Malatuih lahar dingin Gunuang Marapi. Ya. Amak sadang di Aia Angek. Mangecek kawan lahar dingin, amak tanang siko je. Iyo tanang amak siko, sabab amak batanyo ka mantan wali nagari tadi. An amak tanyoan, urang heboh lahar dingin ko wali nagari lah di bawah lo. Ya. Di atehnyo lah. Ya. Ah, nampak sanjo, Pak Li. Turun kancia ndak? Ya. Turun babi ndak? Ya. Turun kijang ndak? Oh, indak. Kalau indak, ado apa biasalah. Tu mambaco alam namo itu. Iyo, bagus indak? Bapak ko apa biasa? Ya. Kadang-kadang urang parang, Pak Wali. Parang batin. Iyo, batua. Mangko malatuih gunuang ko. Tapi kalau gunuang malatuih sewajarnya akan marusak terhadap masyarakat nan ado di sekitarnyo, pasti turun babi. Iyo, batua. Turun kijang, ula bagainyo turun tu. Kalau lahar ko ndak talok di badannyo, inyo turun capek ka bawah tu. Malonang sajo turunnyo tu, ndak nampak ka dinyo makan hal itu tu. Iyo. Itu kan memahami tanda alam. Di alun bakilek lah bakalam tadi sikap awak. Itu kalau ka alam. Ka alam. Ah, kini giko, Mak. Kalau dibawakan ka kehidupan sehari-hari. Ah, baa lo caro tu, Mak? Iya, walaupun nan tadi itulah bahagian kehidupan kita. Sabananyo lah tiok hari ko. Lah tiok hari ko. Cuman ko cenderung kan pabuatan alam tarhadap awak ko. Iya. Kini antaro manusia jo manusia, baa caro pakainyo, Mak? Iya, ko kan kalau dipikir-pikir, ko kan banyak nan terjadi hari kini. Lah sakali duo kali urang tu maajak awak sagalo macam, ndak jo ciek lah nan salasai kan. Bisuak minta tolong jo sakali, awak tolong jo, baru kan iko ndak mamahami tanda alam lai ko tu. Kalau nan indak bisa awak baco di dalam forum yang terhormat awak ko, di Saluak ko, kan ado paliang tidak kecek Nabi tu limo tando-tando manusia nan indak elok. Ha, iyo, batua. Nan indak jujur ko. Iyo. Hanyo mangko ado pituah mancaliak tuah ayam, caliak sisiaknyo. Iyo, batua. Urang nan ka jadi pangulu, nan ka indak, itulah digambarkan dek beliau Rasulullah tatkala saat Mi'raj kan. Iyo. Ah, itu kan tando-tando alam. Iyo, batua. Tando-tando alam. Ah, di awak manjadian do ka kahidupan. Satu contoh, pado satu kali amak ari paneh. Amak masih tingga di Kurau Pagang, di Padang. Manjala samuik padiah ko, samuik api ko ka tonggak kateh. Yo. Tu a kecek amak ka anak jo ka urang rumah, ado nan ka anyuik ko ndak di alaman kini ko? Yo. Baitu sabanta lai, iyo ka gadang. Iyo, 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 iyo. Ko samuik ko jarang nan kateh ko? Iyo. Ha, naiak kateh kini. Iyo, naiak kateh. Sabanta lai, iyo ka gadang. Oh, ko ndak baa di anu tu ko? Yo. Dilatak-latakan. Yo, yo. Nah. Artinyo kan memahami tu. Ndak sampai 2 jam nah. Tibo iyo gadang ko. Sainggo iko aia di halaman rumah. Iyo, iyo, iyo. Inggo tali awak, iyo gadang aia. Ah, jadi hal-hal iko, iyo, kalau bahaso urang pejabat kini kan tingkat kearifan lokal namanya. Kesadaran diri awak terhadap situasional di lapangan. Situasional lapangan. Ah, dan membawa efek buruak jo efek negatif positif. Nama harus capek wak tahu. Ah, tu sabab akibatnyo duo tu nyo positif negatif. Kalau awak ndak paham, lah jaleh aia ka gadang tu, awak pabia jo tarompa di halaman, awak pabia jo embe di halaman, awak pabia jo nan ka murah anyuik. Tentu rugi lah awak ni. Tu kan. Betul, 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 betul. Kok moriko ba, Mak? Ha. Kito larikan ka pergaulan contohnyo. Ado urang nan dek, yo kearifan namonyo keh, nan tumbuah. Baa ko ndak sanang se ati mak caliaknyo, eh, kecek wak ka seseorang. Baa ko nyiak aniang se nyiak caliaknyo. Atau katiko ambo ka calon lah contoh ka. Dibaok dek wak calon ka rumah. Tibo di rumah, dicaliak kulikaik yang dipakainyo, kurang kabaikan nampak dek inyiak ko. Iyo. Cuman mangecek inyiak ko bari kuah, caro, eh. Ah, bisuak lai mungkin kami kamari ko nyiak, nan kecek, nan tibo ko, eh. Iyo. Iyo, dijawek dek inyiak ko dengan caro, yo caliaklah keadaan bisuak dulu. Iyo. Batanyo nan padusi, misalnyo ko, kamanakan atau cucu, eh. Diimbau e kamari lah. Yo. Bisuak, agak, bacarilah kawan nan babeda. Sahinggo protes nan padusi. Tamasuak ndak itu namonyo bahwa alun takilek, alah takalam? Itu kan lah bahagian dari kearifan lokal. Bahasonyo lah ado nampak kondisi dinyo dari perkataan, dari sagalo macam. Ya. Lah ado nampak bijo nan ndak baiak. Iyo, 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 iyo. Ah, bijo nan ndak baiak ko kalau diulang bajanji sakali lai, kan ka ulang batanam baliak. Ya. Nyo pasti ndak jo baiak doh hasilnyo. Ya. Sabab di situ indak mungkin doh aua ditanam batuang tumbuah. Batua, batua. Walaupun dalam pituah urang, nan aua ditanam batuang tumbuah dalam lagu. Iyo, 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 tumbuah di parak si rumah. Itu lagu no, lagu no. Eh, lagu. Iyo, lagu no. Tapi ndak mungkin doh. Nyo kalau padi ditanam, yo, pasti padi tumbuah. Iyo, iyo, iyo. Tapi nan siangan marintang. Ah, tu lah ka pasti. Sana tu. Iyo, tapi siangan ditanam, baa kok ndak dirintang jadi padi? Maminte-minte sabalun anyuik jo, yo. Iyo. Jadi, sabananyo itu nama bahwa iko kearifan nan di level tinggi ko. Iyo, nan sabananyo iyolah level. Kalau bisa dibaco level, eh. Iyo, dianggap level. Lah di ateh stratanyo. Iko ko adolah kearifan yang tumbuah dek karano kebijaksanaan terhadap pandangan nan tiok hari terjadi. Nan tiok hari berdasarkan pengalaman, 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 pengalaman nan banyak. Dan ikolah yang menjadi kesimpulan nantinyo. Iyo. Mangkonyo caliak se takilek baru, tantu dinyo kelok pinggang ikan ko, tantu, kalau yang batino mereko kelok pinggangnyo ko. Iyo. Kalau nan jantan, tagang mereko. Soalnyo ikannyo samisal sabab. Malah lebih haluihnyo, ado urang padusi, ketiko batamu tadi, Ya. tu bagarah urang nan laki-laki. Ya. Nah, kalau bahaso Payakumbuahnyo, badai jak itu garah wan, eh. Sadang jo abuak urang lai takalang, wan. Ko dek wan batang pinang nan basorongan, ceknyo. Iyo, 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 aluih. Iyo. Tu kasa tapi aluih. Macam Iyo. Penjelasan tu. Sadang jo abuak urang takalang, wan. Iyo. Adek wan batang pinang nan basorong tu, tambah takalang jaleh tarasonyo. Di sikolah kearifan tu tumbuah, alun takilek lah takalam, talinteh ikan dalam aia, tantu dinyo jantan batino. Lah. Iko kearifan yang tinggi, yang kemudian lahir bak kecek Mak tadi, dek pengalaman, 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 pengalaman. Iyo. Tumbuah kebijaksanaan. Awak mandapek tu kan dek pengalaman. Betul, betul. Nan tadi tu. Iyo. Sakali tu kali dek dapek tu, oh, pengalaman. Sarupo Mak sendiri lah. Manyuruah urang maangkek-angkek nan kanyuik di alaman, tarompa, sepatu, sagalo macam. Manyuruah urang rumah. Pengalaman ko naiak. Iyo. Ndak pernah samuik ko naiak setinggi ko doh. Katek, kalau cang aja. Kironyo mah sadalam lie ko aia di alaman rumah. Yo dalam. Lah ilang roda oto, ndak baidik masin oto lah dah. Datang preman manulak lai gabaran anam urang atau pickup engke tu. Batulak ka nan tinggi tu. Kalau konslet lah nyo, konyo lah ilang. Iyo, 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 betul, betul, betul. Batulak sakalua. Jadi untuk, istilahnyo alun takilek lah takalam, takilek ikan di aia lah tantu jantan batino ko adolah kearifan yang lahir karano pengalaman yang banyak, pengalaman yang baulang-ulang, Ya. sahinggo tumbuah kebijaksanaan. Ya. Dan kebijaksanaan tadi itulah yang disebut dengan takilek ikan di aia, tantu deknyo jantan batinonyo. Ya. Ya itu, Mak? Ya, sudah tu, ado ciek lai contohnyo nan paling hebat. Nan acok dipakai urang dahulu. Apo tu, Mak? Niniak mamak batuak di alaman. Iyo, iyo, iyo. Nyo kuhua di alaman. Iyo, iyo, iyo. Sabalun naiak ka rumah ko? Sabalun naiak ka rumah, nyo ingin mamelok anak cucunyo di rumah bapakaian supayo sandereh, jan indak sandereh baju, lakek kodek, lakek sagalo macam. Iyo, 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 iyo. Lepas tu, bunyi suaro angku ko di alaman deh. Iyo, iyo, iyo. Babaiklah kain kau buka pintu. Iyo, iyo, iyo. Pelokanlah kain. Buka pintu. Buka pintu. Ya. Bukan buka pintu. Ndak. Iyo, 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 iyo. Jadi, ikolah kearifan urang Minang. Dan iko harus dilatih. Iyo, nyo kalau sacaro di amak, berdasarkan bahasa-bahasa tadi, iyo, nyo dapek surang. Iyo, iyo, tapi iyo, dilatih, diasah imaji awak. Iyo, iyo, diasah mangko ka tajam. Iyo, mangko tajam. Iyo, iyo, Mak. Ko lai, Mak. Nan katigo. Dek ulah kilek loyang, intan basangko kilek kaco. Ah, iko ko, Mak, ah. Apo namonyo ko? Kalau Mak salalu maingat, cubo lo baraja kalipah gitu. Tapi ko agak maleh, bukan maleh, ndak tantu di den ko, Mak. Agak tadalam sajo ko. Manuruik Amak, apo makasuik jo makna dari dek ulah kilek loyang, intan basangko kilek kaco? Ah, apo tu, Mak? Awak baju awak lah ado. Ya. Aragonyo 360.000. Ya. Datang urang manawarkan baju, ya, aragonyo 200. Ya. Ampiang saparo. Onde santiang, eh. Kecek awak. Lupo awak baju awak nan 360.000 di rumah. Oh. Iko didefinisikan kapado situasional ari kini. Dek karano banyaknyo barang nan dari lua, iyo, dek karano banyaknyo sarawa nan bakatak-katak pawo, iyo, nan datang dari lua, iyo, awak lupo jo pakaian Minang awak nan sasungguahnyo. Kan iko contoh nan sakah bana dalam nagari kini. Iyo. Padahal nan pakaian Minang tu, ah, lai buliah pakai sarawa, lai. Lai. Tapi ka pai kama? Kalau di induak amak, anaknyo ka turun rumah tu, bakodek dalam kain saruang. Iya, iya, iya. Kok ka tangga kain saruang ko lah turun oto pamanjang. Iya, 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 iya. Nan turun rumah tu bakodek sarupo biaso. Iya. Nyo taragak pakai sarawanyo. Pakailah. Iya. Tapi pakai kodek kain saruang. Balampih. Balampih. Alah tibo pamanjang baru. Nyo buka ka anu ko. Kok taragak pai, oh, ka manga-manga nyo jo kawan samo. Iya, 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 iya. Sabab indak mungkin doh caro anak-anak lah di tahun-tahun 90 tu diampang mati. Tapi kama kau tu, itu baju kau, rumah. Kan ndak mungkin lah. Iya, iya. Ah, tu. Jadi iko kondisinyo. Kondisi. Jadi sabananyo bak kecek Mak tadi, iko ko barangnyo lah ado dinyo nan rancak. Iya. Cuman dek karano kilek loyang, iya, lupo bahwa iko ko intan. Iya. Basangko jo iko ko kaco. Iya. Sahinggo buliah modiko ndak, awak pernah bacarito dulu mah. Ah, mamaknyo santiang. Apaknyo santiang. Lupo batanyo ka mamak jo apak ko. Hanyo tanyo ka urang lain. Buliah modiko, kanai ko. Iyolah. Dek ulah kilek loyang, intan basangko. Kilek kaco. Kalau intan jo kaco labiah rancak intan. Iyo. Tapi kecek awak, iko kaco ko. Iyo. Gara-gara si kilek loyang. Iyo. Jadi, terlalu banyak generasi hari ini, urang gaek saisuak tu mambuek pitua kan dek karano ado contoh. Pitua-pitua itu mungkin pado nan terdahulu lah cubo kito mambahasnyo salintas. Pitua-pitua itu kan lahirnyo dek ado kasus. Dek sabab, ya? Ndak ubahnyo pantun adaik, pitua adaik tu lahirnyo sarupo KUHP lah bayangannyo gitu. Iya, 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 iya. Jadi, janlah rancak lo barang urang pado nan di awak. Kalau di nan pitua urang gaek sasungguhnyo, anggak ka cita kasa. Kalau itu awak punyo, itu pakai. Nan partamo, jujur ka diri. Iya, iya. Dulu pernah awak baco, dapek sabik di alaman, di jalan. Dek gaek amak, dek ayah abak bapakuak anggo batang pinang. Iya. Bako sinan latak anggaik. Ndeh, nan punyo awak nan ka dibawo pulang nak. Nan iko punyo urang ko. Kok tibo, namo e, maragoi nan awak punyo, indak lo basigageh-gageh mambaok punyo urang. Iyo, sudah tu, caro agamo lansuang nyo pun. Raso. Iya. Nan ka dibawo pulang tu nan punyo awak. Kini banyak urang mancari pitih, se ndak punyo inyo doh, bah, nan kadang dapek kan. Iko kan pangaruah. Di urang saik dendeng, di kawan saik randang, ya. Ah, saik randang. Jadi kan terlalu banyak ke. Sudah tu, manjadi sebuah pitua lahnyo, dek karano kasus yang terdahulu-terdahulu tu. Iyo. Mangkonyo dek ulah kilek lo yang datang, intan tasangko kilek kaco. Lah santiang se, karano awak lah manganal lua nagari, lah santiang se lua nagari ko manuruik awak. Bajunyo santiang, sagalo macam santiang, kan lah santiang se sadonyo. Padahal alun tantu lai ko. Alun tantu lai ko dah. Padahal di awak ko jaleh intan, eh. Lah, jaleh intan. Atau iko, dek ulah punai di langik, pipik di tangan malapehan. Iyo, walaupun ndak tapek bana, tapi bisa dikiro-kiro dimisalkan bantuak itu, dek karano mancaliak Kurenah. Oh, alah, si kikih sadang tabang. Oh, iyo, si kikih sadang tabang. Ah, punai di tangan malapehan. Punai di tangan malapehan. Iyo. Arok ka dapek nan gadang tu, antah iyo gadang, antah indak lah, tapi nan punyo lah balapehan, Pak. Ah, nan punyo balapehan. Ah, sudah tu, bahaso nan lain lai tu, gabak di ulu. Iyo, iyo, iyo. Mancaliak gabak di ulu, aia di parian babuangan. Iyo, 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 iyo. Walaupun iko gabak di ulu sacaro alamnyo tando ka ujan. Tando ka ujan. Tapi usah dek ulah gabak di ulu ko. Aia nan di parian. Basiraan. Basiraan. Engko iyo lai gadang ujannyo. Iyo. Kok rinai tangguang sendo biko. Ah, aia lah tabuang. Ka mabuih aia batanak, dapek lai. Jadi, artinyo, kalau ditakiaki tantang itu kan, seolah-olah ado karajo nan sio-sio tu. Sio-sio awak mangarajonyo. Dek karano picayo ka kecek urang. Ah, tu, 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 tu. Bajua murah dek awak barang ko. Iyo. Kalau bajua murah tu kan sacaro prinsip mangaleh, kan ndak baa gitu. Malah ado lo kawan nan manjua murah tu kan. Betul. Dek karano nyo, artinyo, ah, tu. Barang nan elok, Iyo. pasti talataknyo di lamari. Di kadai. Iyo. Payok ka kadai urang. Ndak ka mungkin lataknyo di lua nan ka singguang-singguang urang lah. Betul. Nah, itu dek awak kini tagoda jo barang nan di lua nan nampak tiok ari ko lah rancak sennyo. Nan bungo galeh nak nampak. Nan bungo galeh nak nampak. Padohal kalau mambali kain lah umpamonyo. Iyo, iyo. Ha, dibali kain panjang, dikambang di ateh meja tu. Ako nan aluihnyo ko, Tuan? Iyo aluih, gosok lah. Oh, iyo aluih. Cubo rasok sinan. Iyo aluih. Padahal nyo sakadang ko, salaweh ko. Iyo, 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 iyo. Tapi tahu urang paso itu aluih. Dek karano nyo manjalani marasoan tadi tu jo walau siruhu, wa ana siruhu. Iyo, betul, betul, betul. Kalau ndak jo itu manjalanannyo, ya iyo. Ya, dek ulah laku tukang ganduah. Nah. Ketek batuka jo nan gadang. Iyo. Gadang batuka jo nan ketek. Yo, iko santiang tukang rabab ni, kan? Iyo. Ya, akhirnyo barang awak ndak ado artinyo jadi. Iyo, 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 suai, suai, Mak. Jadi, ikolah peringatan ka awak, apo pun nan tibo, jan, kalau istilah dari Amak, weh, Amak ngecek lo, kok paik usah dilulua. Eh, usah diluahkan. Iyo. Kok nyo manih, usah dilulua. Iyo. Kunyah-kunyah dulu. Iyo. Jan sakedar dek ulah kilek loyang, intan ko basangko kilek kaco. Kilek kaco. Jadi, iko sebuah sikap untuk urang Minang untuk lebih awas diri, ke, ya? Mawas diri dan memahami sesuatu. Memfilter sesuatu yang ditarimonyo, iyo, jan sembarang nyo tarimo, sen. Atuah. Bisa jadi lebih baik, tapi, iyo, pareso dulu, iyo, hati-hati, jago, iyo, sehingga, iyo, ke depannyo tentu lebih baik terjadi. Iyo. Ha, oke, Mak, ko nan terakhir. Ha, ko nan terakhir ko, Mak. Iko sabana sairama sado carito kinyo ko, Mak, tentang ingatan-ingatan untuak kito nan mudo atau urang Minang nan lah ado juo. Terakhir, tau di rantiang nan ka mancucuak, tau di dahan nan ka maimpok. Ah, baa ko, Mak? Ah, ko apo makasuik ko, Mak? Iyo, sabananyo jo nan sabalun iko kan iyo memang sajalan, yo. Iyo, betul. Tapi kalau dalam kajian pituahnyo, itu nyo kan panjang. Panjangnyo diurut. Salam nan katigo ambo unjuakan kapado nan tahu cadiak pandai. Iyo. Indak do tahu, tahu sajo, tahu di gadang ka malendo, tahu di tinggi ka maimpok. Iyo. Tahu di bayang kato sampai. Tahu di rantiang ka mancucuak, tahu di duri ka manyangkuik, tahu di anak kamanakan nan tahu jo urang kampuang. Ha, tahu mauleh rumbia putuih, paga adaik benteng pusako, jokok taradok ka lautan. Nangkodo di dandang panjang, mandi batimbo aia masin, bagalah jo jari manih, badayuang jo tapak tangan. Paham nan bulek bak piluru, walau ka angok-angok ikan, bogo ka nyawa-nyawa patuang. Namun nan niaik dalam hati, nan bana tatap bapasuntiang. Tu kunci dari, namonyo ko, kalau kecek urang kini sastranyo mah. Iyo, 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 dari pitua Minangnyo itu kuncinyo. Jadi, nan apo pun nan kito karajoan ko, barang nan awak katahui. Ndak mungkin nyo ndak awak katahui doh kalau awak karajoan. Iyo. Ah, dia, mangkonyo basobok pituahnyo, raso di ati ko tak nyaman, iyo, pikiran indak dikarajo. Tandonyo uleh kamangasan ragi di siko binasonyo. Iyo. Jadi, awak lah jaleh ka mangiliang rokok. Iyo. Sudah tu pangana ka buek sangka buruangnyo. Ah, ko ndak nyaman ko doh. Ndak ka rancak ke ko doh. Iyo, batua. Dek karano ndak tahu di bayang kato sampai. Ah, ndak tahu di korang kampuang, ndak tahu di duri ka manyangkuik. Iyo. Tu kanai awaknyo malah lolak-lolak ise bajalan, tapi dia samak. Tantu kanai awak di duri, iyo, iyo, rantiang mancucuak duri. Iyo, iyo, iyo. Jadi, dari beberapa episode awak, seluruhnyo tu tahimpun ka kian tu. Oh, ko lah pusek jalo ko. Kumulatif, ah. Iyo, terakumulasinyo ka situ. Terakumulasi ka situ. Jadi, ado tingkat kearifan di situ, ado tingkat waspada di situ, tapi secara menyeluruh, total. Atau dibayang kato, sampailah jaleh rantiang tu ka manyangkuik. Iyo. Tu awak tampuah jo kian. Balari jo dakek itu, tantu yo salah awak ninyo. Itu ndak, itu namonyo wie-wie cari gatah, no. Iyo. Nah, kalau lah tahu awak rantiang ka mancucuaknyo, iyo ndak kian awak lalu. Ko nyo lantak ancak mato. Iyo, iyo, iyo. Ah, makonyo waspada terhadap itu. Ah, ado lo kawan sebahagian, makonyo ado dalam ukiran, ukiran di rumah gadang tu di suduik papan nan paliang ujuang sakali ado aka tajumbai namonyo. Iyo, batua. Kalau nyo naiak ka ateh, namonyo siriah malampau junjuang. Bantuaknyo samo, tapi kalau ka bawahnyo Kalau ka bawah arahnyo, aka tajumbai. Aka tajumbai. Kalau ka ateh siriah malampau junjuang. Kalau lah jaleh nyo jumbaian aka dek kawannyo. Aka ko ndak lo aka sibuto, ndak lo aka kalimpanan, ndak tagok doh. Adek kawan bambui tu. Entu badabuak, kalau kecek urang Padang, jatuahlah awak dinyo. Itu berarti ndak memahami kondisi a dima awak ka bagabai tu. Ha. Sabab kalau bapijak, caliak tanah bato, nan tapek. Iyo, iyo. Ha, kalau ka bagayuik awak dicaliak dahan nan kuaik. Iyo, batua. Takah itu kok ka karajo bana, payo karajo jo urang, dicaliak kondisi urang tu, awak ka malamar karajo, lai kuaik nak samang niko, apo indak? Dalam persoalan kapita dan sagalo macam. Iyo, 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 iyo. Tu awak pai karajo, kian iduiknyo lah pautang-utang, limo dia, akhirnyo ndak lalu nyo bayia gaji awak kasudahnyo. Alah, awak diondonyo dia, kadang lalu nyo lai kan. Iyo. Jadi, ndak tahu awak doh. Di korong kampuang, ndak tahu di anak kamanakan, ndak tahu di baso-basi. Iyo, iyo, iyo. Ndak tahu di duri ka mancucuak, ndak tahu di rantiang ka manyangkuik. Iyo, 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 iyo. Jadi, segala sesuatu tu harus awak pahami sacaro baik. Makonyo, apo pun nan awak karajoan, ketahui barangnyo dulu. Ketahui dulu sabalun kito karajoan. Iyo. Tentu, kalau ndak tentu, jan dikarajoan. Jan karajoan lu. Cari paham lu. Kalau mulah dikarajoan sajo tu ndak sobok. Ha, contohnyo, ciek. Urang dahulu mambuek goreng. Ya. Dek ko ado dek goreng pisang, dek goreng. Itu salalu karak atau kareh. Itu kan ndak baraja ka alam deh. Ndak baraja ka nan lain. Ya. Nyo ndak baraja, baa mangko kareh karak goreng ko, baa ko ndak lunak. Kalau nyo cari jo ilmunyo mambuek kue, mambuek goreng, pasti nyo tambah agak duo tigo galeh tapuang, anu lah, tapuang tarigu. Untuak malambuikannyo. Malambuikannyo supayo karaknyo rancak leh. Kalau tapuang bareh bana sasaranyo, atau tapuang sapuluik, malah ndak jadi goreng. Iyo, bagadincik sajo. Bagadintin sajo. Jadi, nan tahu jo korong kampuang, tahu di rantiang ka mancucuak, tahu di tinggi ka maimpok. Iyo, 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 iyo. Tahu di gadang ka malendo. Lah jaleh awak, urang lah moyak badannyo sajak dari sinan, tu awak tagak di tangah lai. Ya, awak tagak ka tangah lai. Tu awak dilantuang. Awak nan dilantuangnyo. Jadi, kewaspadaan dan tingkat kehati-hatian dari sekian episode nan awak bicarakan tu sabananyo bairiang. Bakumpua kamarinyo. Bakumpuanyo saranyo tu, malah beko akibat dari sebuah itu, akibatnya, itu nan galik basobok di jo dunia kini. Ulah dek manih aia tabu, urang lupo jo jaso tanah. Bah ditolong nah urang, sagalo macam, salasainyo sudah ditolong, lah gadang kacang panjang ko, hanyo tumbuahnyo di tanah lupo. Dek lah manih tabu ko, nyo ndak takana dinyo tumbuahnyo. Tu nan namonyo ko, lupo. Iyo, kalau bahaso nan agak kasarnyo di urang kan lupo kacang jo kulik. Ah, tu ah. Lupo kacang jo kuliknyo, tapi di awak kan ndak bisa dah. Usah lupo jo jaso tanah. Ulah dek manih aia tabu. Iyo, iyo, iyo. Jadi, sabananyo, Mak, iko kan lah pituah-pituah nan kito cubo jalehan. Iya. Mudah-mudahan urang nan manonton bisa mulai mamahami. Karano ndak na disampaian biko takuik awak, kok ilang sajo biko. Karano harapan awak iko, Mak, Puncak dari sagalo-galo ko kan ado salah satunyo tu. Ko salah satunyo baru gua. Iya. Apo tu, anak dipangku, kamanakan dibimbiang. Iya. Nan urang kampuang dipatenggangkan. Iya. Untuak malakukan iko paralu paham. Ah, kan iko karajo awak kini ko, Mak. Iya. Mudah-mudahan apo nan kito sampaikan mah ndak kato putuih, ndak, Mak? Oh, ndak, awak ndak mahukum urang doh. Iko ko padoman. Padoman sabarapo kito mampu lo. Iyo, camin awak gian. Kalau nyo bisa labiah mampu pado iko, apo salahnyo? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Atau nan siriah malampau junjuang. Ah, tu indak. Balabiahnyo pado junjuangnyo nan ado, andaknyo. Atau nan siriah. Ndaknyo. Iyo. Nan awak ko kini junjuangannyo sampai itunyo. Iyo. Tapi kok labiahnyo pado tu, itu harapan awak. Harapan. Itu kan, kalau urang saisuak tu, dinyo baruntuang lah tu kalau dapek siriah malampau junjuang tu. Ah, manggasiknyo ko, Gaek. Awang kan pai baguru kini, Gaek. Iyo, kalau dapek mangkonyo kandaan siriah malampau junjuang dek guru ang tu, balabiah ang pandai awang pado inyo andaknyo. Tu mangkonyo satiok pai baguru tu, guru tu, ah, carian siriah malampau junjuang ka dolai lah. Yang disuruahnyo mancari siriah. Iyo. Nan maknanyo labiahlah pado den. Ah, tu ha. Jan sampai samo den. Iyo. Dan itulah urang cadiak. Apo tu, urang nan mambuek urang lain tambah cadiak. Tambah cadiak. Jadi, ndak inyo sajo nan cadiak doh. Ndak. Itulah sabananyo sanak carito kito di Saluak ko. Kito ndak lo cadiak, kito ndak maraso cadiak, tapi kito saketek maansua nan banyak, bah. Iya. Samo jo makan nasi angek, bacupia dari tapi ka tapi dulu, iya, baru tibo di tangah. Nan jaleh kini kami mandorong kito basamo, bakecek makatik tadi, kok dapek yo siriah malampau junjuang. Iko harapan kito, tarutama untuak generasi mudo, kami mantan, kito basamo manyudahan. Mungkin itu pado episode kali ko, karano sasungguahnyo iko ndak akan sudah, antah bilo sudah awak ndak tahu. Ndak tahu, ya. Tapi nan jaleh, parjuangan ko harus taruih dilakukan, sahinggo ka depannyo kito bisa sampai di tujuan nan dimakasuik. Ibarat urang bajalan. Bajalan manantang. Bilo ka sampai kalau ndak diansua sak kini? Iyo, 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 Mak, iyo. Itulah kami, urang Saluak. Mudah-mudahan ado manfaat kito basamo. Kami dari Saluak hari ko, untuak kini kami undur diri dulu. Ha, ke depannyo kito basobok baliak, tentu dengan caro-caro dan carito nan babeda. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Mak. Ya.